¿Traes tu buscador? Sí, ahí está. Ahí está en la caja ahí. Ahí al lado. Claro que sí. Continuamos con esto que se llama Vampiro Fronterizo. Y por la noche volarás. Un título grabado de Polo Polo. Hoy su más grande y amigo locutor, el Scooby-Doo. Para servirles. Vengan, síganme los buenos. Dice, en una noche muy oscura y en una cabaña muy triste, se oyeron los gritos de ¡Mamá! ¡Mamá! ¡Mi mamá! La madre decía, ¡no! Hijo, no, vete por el doctor del otro lado. Casi me olvidó. You forgot. Ok. Para bebé. Estás grande, güey. Hola, bebé. ¿A qué hora sales para el pan? A las 9, a las 10, a las 11, a las 12, a las 1. Bonito. A ver, échate un bailecito, pues. Vente, vamos a ver. No, solito. Ándale. ¿Sí o no? Nacho libre. Espérate. Nacho libre para ustedes. Yo soy el Nacho libre. Otra vez. ¿Otra vez? No estoy de complacencia. Thank you. Bye bye. Ya corta la fecha.